Alun yr Arth Y Môr leidr. Stori a lluniau gan Morgan Thomas, Gwasg y Lolfa. Un diwrnod, roedd Alun yr Arth yn rhedeg yn wyllt. Ha ha ha! Chwarddodd Alun. Roedd yn hoffi creu llanast. Ond, cyn bo hir, roedd Alun wedi cael llond bol. Mam, meddai, dwi wedi diflasu. Gewn ni fynd i'r siop i brynu tegan newydd? Tegan newydd, meddai mam. Mae gen ti hen ddigon o deganau. Beth am i ni fynd i'r dre i brynu llyfr? Llyfr, meddai Alun. Llyfr? Tydi hynna ddim yn hwyl? Tydi llyfr ddim yn degan? Ond i Alun gwyno a chwyno, nid oedd mam am wrando. Cerddodd mam, dad ac Alun i'r dre, ond roedd Alun yn llusgo i drad bob cam o'r ffordd. Eithant heibo'r siop deganau. Mam, dad, gwaeddodd Alun, edrychwch y siop deganau, llond y lle o deganau. Ond nid oedd mam a dad yn cymryd unrhyw sylw. Llusgodd ei fam Alun heibo'r siop. Ond mam, cwynodd Alun, dwi eisiau tegan. O'r diwedd, dyma nhw'n cyrraedd y siop lyfrau. Helo, medde dynes y siop. A beth yw dy enw di? Alun ydw i, atebodd yr arth fach. Yna gofynnodd, ydych chi'n gwerthu teganau? Nac ydym, medde dynes y siop. Siop lyfrau yw hon. Tir di weld ein llyfrau plant. Mae digon o ddewis i ti. Cer i ddewis llyfr Alun, meddai mam a dad. Nid oedd Alun yn hapus o gwbl tan iddo edrych yn iawn drwy'r llyfrau. Roedd rhai yn edrych yn ddifyr. Gwelodd lyfr o'r enw Morladron Cymru, hanes Bartiddi, Capten Harry Morgan a sawl dihiryn arall. Wrth iddo ddarllen, nid Alun yr Arth mohono bellach, ond Capten Alun Wyllt, y môr leidr mwyaf erchyll ac arth swydus eriod. Trodd i wynebu ei elynion. Ble mae'r trysor? Mynnodd Capten Alun Wyllt. Dim o dy fusnes di, atebodd ei bedwar gelyn mawr. Gyda'i hwn, saethodd Capten Alun Wyllt y rhaff a oedd yn dal prif hwyl y llong. Disgynnodd yr hwyl. Dyna ddau o'r dihirod wedi trechu o dan y gynfas, meddai Alun. Yna, aeth Capten Alun Wyllt yn ôl y nesaf gyda'i gleddyf. I'r môr a ti, gorchmynnodd Capten Alun Wyllt. Iaw, iaw, bloeddiodd y dihiryn cyn neidio i'r dŵr mawr dwfn. Gorfododd Alun y pedwerydd gwalch drwg i gerdded y planc. Ble mae'r trysor? Mynnodd Alun. Yn y caban, atebodd y dihiryn yn ofnus, cyn disgyn i'r môr. Taniodd Capten Alun Wyllt y canon a ffrwydro ddrws y caban a ragor. Roedd darnau o aer ac arian yn disgyn drwy'r awyr. Hwrê! Gwaeddodd Capten Alun Wyllt. Trysor! Alun! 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 Clywodd Alun rhywun yn galw ei enw a daeth ato'i hun yn sydyn. Nid Capten Alun Wyllt mohono o gwbl, ond Alun yr arth bach drwg. Nid ar fwrdd llong oedd e chwaith, ond yn y siop lyfrau. Roedd y siop yn llanast llwyr. O, diar,
meddai Alun. Nid oedd gŵr a gwraig y siop lyfrau yn hapus o gwbl. Bu'n rhaid i Alun, mam a dad drwsio'r siop a rhoi trefn arni unwaith eto. Wedi cyrraedd adref, gyrrwyd Alun yn syth i wely am fod mor ddrwg. Ond roedd Alun yn falch iawn o gael mynd i wely'n gynnar mwyn darllen mwy o hanesion difyr am y môr ladron. Y noson honno, breuddwydiodd mai ef unwaith eto oedd Capten Alun wyllt. Bu'n cipio llongau a 2 neu trysor drwy'r nos. Claddodd ei drysor i gyd ar ynys bell a nodi hyn ar ei fap. Yna, cuddiodd y map rhwng dudalennau ei lyfr newydd. A'i drysori.